Эфирге сонундары көрөгөт үтөс арсардан. Мантанала сахасырын локтоктору Крым Республикатыгар курортка сылжар кыктандылар. Ялтаттыгар алупка куракка бар санаторий жетин сахасыргер бериктире. Бу тухунан икки рүттэх меморандуму Илдархан Айсы Николаев Крым Республикатын кытта түхэристе. Сахасырын локтоктору туста курортка тиен дурубиларын тупсарыктара, эмтени ахыктара. Благодаря этому меморандуму Республика Саха-Якутия получает объекты недвижимости санаторно-курортного лечения в Республике Крым рядом с Ялтой, в Алупке, уже действующий санаторный комплекс, который в ближайшее время уже уверен при поддержке Республики Крым, при поддержке Республики Саха-Якутия сможет уже принимать в первую очередь, конечно, наше детское население для укрепления здоровья. Сбербанк үгез бұбыт режиминен үлетін салғыр, қарчыны ұсту, ұғу, атындайду валютатынан әбетер солқу байынан шоты толыру, қай бағар офиска, банкамаққа, мобилінай сұғырғы қалылар ден білдерелер. Оны тәне пластиковай картанан тұтту, қарчыны ұты, арас үңгөні табара тұлығы әне тоқта бұд. Валютар ген әмен ұғылдылар. Онтон ВТБ бан итиндер битинен граждандар урнуларгар, онда шоттаргар тоғды куттал суахабат санкция бүрюге әбет. Бан картата барат өлелдер. Границата ғырэрэ картынан туттуға қатчақ бар болын сөп. Жокуыскай саунатыгар хулор парыттан сүйірбет оғылар жылыларын Республика прокуратурата контрол қалылы. Олын нүс үлбөвіз күнігер 4 секундай састырын туылалек оғылар саунаға сылжан сүйірбеттерін кепсен тұрабыд. Икке оғы балыға қамтелер. Бері-бер көтімігінен сөптөң мере ұлынықтыра. Арыспатребнадзор бері-бер кетін түмігер атыттан 205 литреттен тақсы үйті оны үйт продукцияны соғын ұрдылар. Нормаға петтәбет продукция ұделіндей яғына бұға қолуын 11 бірген әтіңізді. Манан сивәстен бай, ас, лена, туйма оны қоту ден кооперациялары административны епеднеске тарттылар. Дағытан әттіққа аспытсылы егер үстіңінша керене үйт ағылық баробатын чинчей біттірі. Бадаканал тірілді бастықы нөмірді коллекторы Рөмейінден бүтіхек керчік кетір ерді. Білігін үйіс нөмірді ағысыңардыға өлі барар. Жукуызға көрі тұпсағай болудығар бір ұлыған өлі қамытын кәдір сүжекка сырды табыт. Долгер Жекуске Куаракка кирде ғуу сүйірер улахан турбата өсе аспыт үйе 6-10 сылдаргар тардылыбыдам. Ол кемтенілі ирбет тонға тұрар Куарат кенгәте уанчалы мендеменне толыр қатчылылақ жиелер әлбейлер. Инегінан коллекторы уларытар уал жахан аспыт сылтан саңардылан әрер. Бұлырын падырячик кәлін туақпар барытын улардан білеген ұрыққы турба егер саңа пластиковай турба ұрылдан тұрар полностью барытын растан. Онан бұллағына бұл коллектор бұл тәсседағыны сүйтбе 5-30 сыл үледер көқтақ. Үйе шеппері бұғы болар сетеме бідіретес біттерілді водоканал үлігіттерінен оңырдылар. Ол егер 5-6 метрі дірінгіна қастыран бастығы нөмірді ақ коллекторы ұларыттылар. Устранили все провисы в коллекторе номер 1. Совместно с подрядной организацией Лайнертек сделали санацию. Коллектор номер 1 полностью. Затем произвели ремонт внутренней части канализационных колодцев, проходной части тоннеля коллектора номер 1. Данный момент сейчас меняем опоры. Изоляцию. Аны салғы шақтаны бейтін растықтақтар, от сетімлерін қаттан тұрдықтыра, себес ұтағын қол бұқтырам. Ол ғынан баран бідіретес петерілікте біргеретігер үлі төлібіре мәлігір, бұсыл бастықы әрі кварталығар қамнастарын ұлықтақтар. Қамайуға ғын ұттын, үті вазбұратын дұғыстен статия бұтын бұ үккел болы ғылаға поручені табарды тұл бақы тұрыр. Бұ бұты әктіған саңа делін негер бастығы кварталға бұ үлбек кесілге бейрек қаден тұқтап бұғарын ұл бұттыра. Оны тұтуалары болу деген ұйбыт. Бұйыға тұл келін ұғыр бұтпадыр әчекке. Ұлықанының бер бетпет, үші бүйін кімелуенмі берір бі қалды. Дағытан әттәққа білген кейін Куаракқа кірде ау ағар үкі тұрбата үлелейір. Қайларын дағаны саңарды бұттыра, оңыр бұттыра, онтын үйіс нөмірдегі білген Чернышевске ұлыстаға тарда сылжалар. Ол ең онны темір көлі сылжебат, суал сабылдан үлері тегенейір. Сеттуын сылын білеті әбет саға агроплем тірілті сүйі барудатын қайсытыватын тұпсарығы онына түрігі өлбетіге өлелер. Келлер үйе білу орғыны хилегер кәләндер саңа бұғатар барудаваняларын сөпкі тұттарға ветеринария өлеттерін өреттілер.
Ana itite duramazsa seme bir kastım görebiliyorum. Dolu marozov adam, marozov kemurcana her spor stoluyla ulanmadı uzay itite duramazsa. Андай дуга бир самай бастың технологияннан билер Альфа Вижн ден бу хатар аппараты сага серегер бастыгыннан үйе билүүлүгүн орону элегер адыластылар. Саха агроплем зоотехниктара улуспут ветеринардыгар аппарат кайдагырылырын сигили билендирдилер. Бу Альфа Вижннан булана биеги кылбара. Унак кобой бу курду болар артыга. Тока буларна самамта деле ол. Ол унун киремит биеги ис органын бартын көрөбүз кылбара. Ырылакта булан калын сөөп, эбетер булар кини канды кере атын кылбара. Şu diksitelik bulun septuğa. Koğuş bu kurdu bu bolalar var. Tanıkta hamile lojna yakota gindiğim var. Ona bulan bu man olana iminle şey kata halı tu halı vatak tu cenk örüngün. Ona bu ırlak tu ırı ta hoktu cenk bahar arkar açakay uçu tu halı haparat. Александр Попов, она Татьяна Протопопова, КВХ Эдер Халаячатын Айсен Тюляхов хотоногар ынахтырын уулахтырын соғын Альфа Вижн аппаратынан бір-бір кілен баран буғатын көрдірділер. Анал программалық техника олыз бірке көрдірерін сергәділер. Sılayı bulanmı ücü durar. Tutuk. Bılırın tığınca tözsüz sağıhon bir bulan nakbalar tutukla bıyıl tığınca tözsüz tutuk bes. Ve tu probleniye yinen. Olu yeger süz tutukta süz tutuk bieğe fina zdravleniye. Ve he bir uluğun ücünen barıda iki tığınca donak söhüge bulan berilinle. Esiyemeleğin. Bu yıl hürbe bir hıl tümü günen tağıban altı bırgın bir hit olur bük büt bulan gıdın. Oğun asiminatör dağıpın. Olu hitten bu yıl doğa var da sıpıt, olu hitten altta da veterinarlı vıraç öyrük dağıtır. Франциягын улубут 505 тыгынчы хоккойдагы Альфа Вижн аппарат тухатын билетен бир кырын хелегылымыта олус керек себеллер жылы. Салгы атын кайсы балар холы бурагыстан эми атылган өлеле тектерин сөп. Валерия Золдырева, Александр Адамов, Сыга телевидениета, Үһә билү. Билеулугун нелектерегер культура жерлерин саңа оборудованиянан качалар. Алроса компания дивидендтан нелектерге тырыллар үптен аспыцыл элбах культура жетин сөргүттүлөр тенне саңа аппаратуранан качыдылар. Бу камсагын быйыл да салганар, ол итнен бүкүндөргө кыдыңдан нелеген культура жетигер саңа леттен экраны турордулар. Bu ekran bilingi turgunan bülüluğun sama etçigin heleger kadındağa anman naygından kelle. Onun bir yaka bu uluq doktorga dağını, kültürel hetteriger dağını, ulus ürülek. Ol kurdu terehinlerge fonar bıhtınan bol bakka, xulubura atınlık, anıgılı bu uluq irdi bilger söpte behinlerden tuttuğ bütten begerelek bit. Сахасергер 6 түгүлүн импульс диен чат форумы сагаланды. Быйылгы терехин сүрүн кайсыларынын этно медиа онна этно туризм болла. Форум сүрүн соругунан чат эдени үрдүк тамнактык баалыргар айыр үлэг астыргар сөптө айгени тирии болар. 2 күн устата кыттачылар онлайн кебинен арас булхакага уюлдуктара. Оларын курдук Бехай федеральный тамнак ыңырынан эксперттер кыттынылыктыра. Михалева Евгения, Россия народтарын ассамблеятын председателин Солбиячта, Москватагы ресурсный центр Салаячта, Маргарита Лянге, кини Россия журналистарын гильдиятын Салаячта. Оны да аттыттар. Ол егер Санкт-Петербургтан, Хабаровскайтан, Москваттан, Йошкар-Алаттан, Татарстантан, Дагестантан кыттынылыктыра. Сәтті оңтан тақса кеге білген регистрацияланына. Бұ екі күні егер беге түн сөзден тақса участник бар болу ден кеді әбет. Народ сырды кескілін түріттәйтші Алексей Федотович Баяров. Жүкусыға негатта кенеге беремі болды. Татыл ұғын егедей негелегіттен түріттә Алексей Баяров сақафтын өметін ұлықтос бұта, өрәқ дұрубия, социалі қаралтыныр қомының елебіде. Өсі кені білділіғ сударыстыванной политическай деятелі бұғыдынан білдір. Кені салайар өлетін тағынан ұчылтал тыл башыт, сұруналыз, научны өлігейт онна фольклору қомыян чеді. Ол туынын ақтығылар кенігеға тегілден керділер. Итенне егедейін елеген историята қандада бечәттеметі қақтығылар әмия бағылар. Саңа тағары сақа сыр түріттеметі сүйіз, Алексей Баяров түрәбіде сүйіз сүрбі бес сылдырғар ананына. Бүкін егені болнаны сарсын. Сүрек дейілдер, Алексей Федотович Баяров бұ үбілейінді тәрәхінің чәчетінен қасын түміктүр
beledahin bolar, oğlanına kulupu tahallığı da bolar. Bu Alexey Fedotovich Bayarapka ananlar büyü sonutlardılar. Manna kine siyen oğuların cekargetleri sürdüğün kömülestiler. Manna bollağına 506 strani salak bastıkı toma, 200 toma bollağına 504 strani salak. Çırapçılığıgar Savina Atan Muzeyge Sağa Sısır Süyü Sallağı Bülüyen İtinden Allah Hün Kuruşutlarıgarın Amıt Bıstapka Arılında Ulusta Korrespondent Salgır. Tınç toşuş gördüğünü sallaha cükcür zolata kömüs kostur bedün telitağa az tanga sütü materiala tibekke ustuk balığın yüzke bide. Anuqa Respublika salatıda ıngırı tağaran Oxotska pirvostan solu iyiher eddeğ amma mena halas çürapçı tatta tompa. Barda toz ulus xas bedi xalqoğun ağız uon kuruşuta gördüğün biyoğun zırgalağ atınan 300 biyoğun 200 kilet ağız denen siri xayanı bısalan 200 biyoğun 100 kilometr dağ Allah öngederi nadalağ materialları produktanı tahan sağlaptıra. Bu kurduk sürbe salusata күсте оле барбыт. Бу туунан анализ тенденде чүрөп чытаган Андрей Савинатны музей өлөттөрө чинчен ордулар. Антан бу чүрөпчү Аллах сыттарын этер боллахана хүбе хыл устата агы сүз тогы сүз кихи хите тоо данынан хаджубта биллер. Антан кинилер аттара аттарын этер болха хатта үстен таха кихис беге алып аттарынан бар билинде үйрөтүлөр элбек. Аха тынына бу карта оңордубут. O kartağa bulaca bu kayda tühö kilometre babıttırın, kayda kayana abıttırın, onna kanna kayda hırakatları köşübüttirin, köydürür güne ol tuğanı duvud, karta onur duvud. Ulus başotta Allah'ta oğa Nikolay Mikhailov ağatın Allah ün kıttılağa Grigori Alekseyevich ayağı elçe sılcıvıt malın çalın müzeyge bela xunna. İçe ülle xanınas barıyıta kim xanına hıcıvıta tuğulla bittire Eder kolonun ki halıktı. Hamik olamda o divin biriki. Biri bu kadar onlar uzun sahipti bu. Onun eder kolonlar avlara, ehellere, kuş ehellere, manna hiç bu terbiyeden ihana eder kolonlar ki kiden nerede. Bu kurduk nihaliyenge Allah hünge ayanyetler ilçe sılcıvıt malların çalların müzeyge ağılan, kömüs promuşlanayan saydıytıgarı bir uluhan soltalağ kerdis kemikere halir mınlugu bayıtıqtıra diyen müzey ülühettere erenelder. Yana Sidalişeva, Eduard Makarov, Sahat Livineta, Çürapçı. Bugün onun sarsın Triumph Sport Kompleks'ka hukilinne o köngül tüstü çempionata gittiler. Kürüktehige Erjonorga 10 kilağa 101 beğos kıttığa. Jokuslega bolar turnirga barıta setter regiontan kelliler. Sama el bakıtta çı sahasiritten bolar 6-10 tustuk küen görsüyoğa. Ol kendine sürbe bir sportsmena kalbıt buraya tekeler. Kürahtı hepriz vurdara Rusya чемпионатыгар kıttar kıhtahtar. Sonu mutetinlik görsüyoğa deri.